بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер мажлис Аллагьас баракат лъеги, цинги гьаб ахир заманалъул балагь хъвалилъаби нахъ щвалеб, азар-азар квешаб мажлис чурулеб мажлис Аллагьас гьабеги. Гьаб буго, диналъул вацал, ахир заман. Цинги гьаб цо жамагӀат, обществоялда гьоркьоб, доб обществоялъе къимат кьезе бегьула гьел гӀолохъабазухъ балагьунха. Цинги гӀолохъаби хасго щиб направлениялда инароги, жакъа къоялъ бищунго кӀвар бугеб суалги буго. Цинги щайин абуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадис буго, жиндир уммат бикьизе бугила 73-де, гьезул цо гурони хвасарлъизе гьечӀин, цо къокъа гурони. Гьел щалин асхӀабзабаз гьикъидал, аварагас абуна: «ما أنا عليه وأصحابي». Дунги дир асхӀабзабиги жинда ругел нух, гьеле гьеб нух ккурал чагӀи ругин, хвасарлъизе ругилин абунха. Цинги дин, диналъул вацал, нилъеца гьаб дин бищунго кӀвар кьезе кколеб жо буго, щиб нух нилъеца ккол бугеб, цинги щиб течениялда рекъон нилъ инаругеб, кинаб гӀакъида нилъер бугеб, лъид нахъ нилъ рилълъунаругеб, гьеб буго жакъа къоялъ бищунго нилъеца кӀвар кьезе кколеб момент. Щайин абуни, мисалалъе, дуниял гьабулеб мехалъ, каран-базаралъулъги нилъеца хайир бугеб тӀалаб гьабула. Щиб гьабизе кканигиха гьаб дуниялалъул, нилъ ургъула, гӀодор чӀола, дандбала, мушавара гьабула, нилъего пайда цӀикӀкӀараб, нилъерго хайир бугеб гурони нилъеца гьабула. Гьеб заманалъул рукъ дуниялалъецин нилъ гьедин рортан кколеб, гьаб ахираталъе нилъ, тем более, нилъеца гьеб тӀалаб гьабизе ккола, ургъизе ккола, цинги гӀакълу бугеб дандбан, битӀараб нухда ругезда нахърилълъун, нилъеца гьеб нух кквезе ккола. Гьаб заманалда абунани, агьлу-сунна вал-жамагӀин абураб къокъа, гьеле гьеб буго, диналъул вацал, нилъеца кквезе кколеб. Мазгьабалги признавать гьарулел, ГӀабдулкарим хӀажияс абухъго, диналъул лъабил бутӀалъун жиб бугеб, цинги ихсан, гьаб тасаввуфалъул нухги рикӀкӀуни, агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул, цинги гӀалимзабазда нахърилълъин ккони, ашгӀарияб, матуридияб гӀакъидаги жидеца ккура. Гьанже лъие дица нужее цо мисал бачина. Мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадис буго, гьеб хӀадисги буго имам Бухарияс Тарихул Кабиралда бицараб, гьеб хӀадис буго имам АхӀмадица жиндир Мусналда бицараб, ТӀабранияс, ХӀакимас жиндир иснад сахӀихӀаб бугин абураб, ЖамигӀу Сагъиралда СуютӀияс бицараб хӀадис буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لتفتحن القسطنطينية». Турциялда шагьар буго Стамбулинги абун. Гьеб шагьаралъул хӀакъалъулъ абураб хӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щаклъи гьечӀого дила, гьеб шагьар, гьеб цебе гьелде цӀар букӀана Константинополь. Гьеб шагьар, гьеб Константинополь, аварагас абун буго, гьеб цо заман бачӀун бугила, гьеб шагьар бусурбабаз кодоб босун бугила, бусурбабаз гьеб завоевать гьабизе бугила. «فلنعم الأمير أميرها», гьелъул бетӀерги гьев вугила, гьев вукӀин вугила лъикӀав бетӀер. «ولنعم الجيش ذلك الجيش», гьеб кодоб босун бугеб гьеб боги бусурбабазул, гьеб войскоги гьеб букӀин бугила лъикӀаб бо. Аварагасул хӀадис бугеб кьучӀаб, мухӀканаб. Гьанже аварагас гьеб рагӀаби абидал, диналъул вацал, жиб-жиб сон аршин, жиб-жиб бусурбабазул бетӀер хисанщинахъе жив-живас хӀалбихьана гьеб шагьаралде тӀаде гьужум гьабизе, гьеб шагьар кодоб босизе, щибизе. Гьаб аварагас абураб гьаб хӀадисалде гъоркье жалго ккезеха. Гьеб аварагас амулъул, гьеб босун бугеб бетӀерги бищун лъикӀав вукӀин вугин, гьеб боги лъикӀаб бугин абун. Гьеб цӀар жидего щвезе аварагас гьабураб рецц-бакъ, гьеб цинги асхӀабзабаздасан байбихьун, жиб-жиб поколениялъ хӀалбихьана гьеб Константинополь босизе, гьениб рагъ гьабун, гьениб гьужум гьабизе. ХӀатта нилъер лъала Абу Айюб ал-Ансари абураб, Мадиналде авараг гьижраги гьабун вачӀараб мехалъ, авараг жиндир рокъов рещтӀарав асхӀаб Абу Айюб Ансари. Гьевцин, гьевги гьеб боялъулъ гӀахьаллъи гьабуна, гьеб аварагас абураб гьеб цӀар жиндиего щвезе, нилъеда лъала гьев вукъунги вуго, гьеб Стамбулалда буго гьесул зияратги ха цо мажгиталъ жаниб. Кинниги, диналъул вацал, аварагас гьеб хӀадис абун хадусан, гӀага-шагарго 850 сон, жо представить гьабе, 8 век ун гуронани, гьеб шагьар бусурбабазда босизе кӀвечӀо. Аварагас гьел рагӀаби абун, 8 векалдасан гурони бусурбабаз гьеб шагьаралда тӀад кверщел гьабичӀо. Лъицаха гьеб босараб? Гьеб заманалда бусурбабазул хан щив вукӀарав? Доб аварагас гьаб хӀадисалда жиндир рецц-бакъ гьабураб. Гьеб нилъеца гьаб хӀадис щай бицунеб бугеб? Гьалъ нилъее жакъа къоялъ, диналъул вацал, кумек гьабула определиться гьаризе, щиб къокъаялда, щиб течениялда нилъ ине. Кин? Гьале гьав аварагас гьаб хӀадисалда абураб, гьев бусурбабазул бетӀер, нилъ балагьизе ккола, гьев чи щиб гӀакъидалъул чи вукӀара, гьев чи щиб мазгьаб ккуравищ вукӀара, ккойчӀевищ вукӀара, щай щайгурелъул аварагас рецц-бакъ гьабизе рес гьечӀо мушрикасе, рецц-бакъ гьабизе рес букӀунаро бидгӀачиясе. Значит, гьаб хӀадисалда рекъон гьаб Константинополь завоевать гьабурав чи, диналъул вацал, гьев чи щаклъи гьечӀо, гьев вуго битӀар нухда вугев чи. Щайгурелъул аварагас жинцаго нугӀлъи гьабун буго гьесие. Гьанже давеха балагьизе, гьев чи щив вукӀара, гьев щив гӀакъидалъул вукӀара, щив мазгьабалъул вукӀара, тасаввуфалъул чи щив вукӀара, вагьабияв щив чи вукӀара, хаварижазул чи щив вукӀара, бидгӀачи щив вукӀара. Гьев чи вукӀана, диналъул вацал, СултӀан МухӀаммад, гьеб Османская империя бугеб мехалъ, 22 сон барав чи, нужеца представить гьабе, 22 сон барав гӀолохъанчи ккана гьев ханлъиялде. Гьев вукӀана, диналъул вацал, тӀарикъат агьлуялъул чи, суфи вукӀана гьев, гьесул устарги вукӀана, Акъ Шамсуддинин абур устар вукӀана гьесул. Гьесул тарбиялда гъоркье лъугьун, гьес рухӀияб рацӀцӀалъиги жинда жаниб лъун, гьес предлагать гьабуна, гьев устарас предложить гьабуна гьесие, аварагасул гьадин хӀадисги бугин, дуца щайин хӀалбихьулареб гьаб Константинополь босизе. Гьес действительно гьеб устарасул рагӀи къабулги гьабун, гьес, диналъул вацал, хӀалбихьана гьеб шагьар босизе. Живго гьеб аварагас гьеб хӀадисалда бицарав чилъун вукӀин бокьун. 857-абилеб сон букӀана гьеб сон, устарас, гьев Акъ Шамсуддиница гьесде аскӀове гьес витӀана жиндирго вазир АхӀмад-пашани абун, гьев устарас гьесде абуна, гьале гьаб сон бугин, ай 857-абилеб сон букӀунеб. Гьале гьаб сон бугила гьеб Константинополь бусурбабаз босизе бугеб сон. Гьес гьесде бицуна, гьев МухӀаммад ФатихӀ, гьесул вазирасде бицуна, гьаб исан сон бугин гьеб сон, цинги гьес къогина абула, хӀатта къоцин абула, гьале гьаб моцӀалъ, гьале гьаб къоялъ бусурбаби гьеб шагьаралда жанирги лъин ругин, хӀатта нуцӀацин абула, гьел воротабицин абула, гьале гьал воротабахъин абун, цинги гьав живго вазирас рохелги бицуна, гьеб шагьаралда жаниб лъар мехалъ, мун вукӀин вугин гьав МухӀаммадул ФатихӀ, гьав амир, бусурбабазул бетӀер, гьесда цадахъ гьесул хьолбохъ мун вукӀин вугин гьеб шагьаралда жаниб лъугьар мехин абун. Рагъги байбихьула 57-абилеб соналъ гьев устарас абухъго, 50 къоялъ бусурбабаз осада гьабула гьеб шагьар босизе кӀоларго, кутакаб рагъ букӀун, диналъул вацал, 50 соналъ гьеб шагьар, 50 къоялъ гьеб шагьар сверунги ккун осада гьабула, гьанже гьав Акъ Шамсуддин гьав устарас абураб къо тӀад щвар мехалъ киналго балагьун чӀун рукӀуна, гьанже устарас абухъ битӀухъ, досул рагӀи битӀараб букӀан абунха, гьаб шагьар босудан абун, къоялъ рагъула гьеб къоялъ. МаркӀачӀу гӀуж щвезе заманги гӀагарлъула, бакъ тӀерхьунаги букӀуна, жеги шагьар кодоб босунги букӀунаро. Гьанже бакъ тӀерхьарасда цӀикъолъидал байбихьулеб. Гьанже ургъел ккол кинабго. Киналго рачӀуна гьав МухӀаммад, гьав амирасухъе рекерун, гьев устарасул, гьев цо чиясул рагӀиялги божун, гьабгощин биги гӀодо тӀунин, гьавгощин чиги бусурбабазул гъуранин, жакъа къоги инаб бугин, гьес абураб жо битӀарабги гьечӀин, гьаб жо жибго тез бугин, гьаб шагьар нилъеца босизе рес гьечӀин абун. ГьанцӀисанго жиндирго довго вазир АхӀмад-паша витӀула гьав МухӀаммадица, гьав Алкъ Шамсудин гьав устарас аскӀове. Дусде абинха, гьаб щибин гьаб, къоги инаб бугин, дуц абурабги битӀун кколечӀин абун. Итлъун гьав вазир, дусда гьав устар ватула суждаялда. ГӀемер мехалъ суждаялдги чӀун гӀодила, Аллагьас тардела. Гьанже цо заманалда бакъ букӀун уже тӀерхьин гӀагарлъунха, цо заманалда суждаялдасаги ворхун, Аллагьу акбарин ахӀдола гьав устар. Аллагьу акбар! Гьас абула, Аллагьасе рецц бугин, жиндир къотӀи къай, дов аварагас хӀадисалда абухъго, гьаб бусурбабазе бергьенлъиги кьура, цинги гьаб Константинополь, гьаб шагьарги бусурбабахъ кьура, Аллагьасе рецц бугин, гьас цинги Аллагьасе рецц бакъ гьабула. Гьанже гьав АхӀмад-паша, гьав вазир хех гьабун нахъго вуссуна. Гьасда ратул цинги именно дов устарас абураб дол воротаба жанисан бусурбаби дов шагьарал жанир лъуна. Гьасги хехлъи гьабун дове жанир лъине, дове жанир лъар мехалъ, как раз дов устарас абухъго, гьав МухӀаммадул ФатихӀ, гьав амирасда аскӀов живго чӀун ватула гьасда, довгун цадахъ жанив лъуна. Гьеб шагьарги босул гьез, гьеб маркӀачӀ чӀулъизе цо дагьаб заман хутӀар мехалъ, цинги гьев МухӀаммадул ФатихӀ, гьеб мехалъ кьов гьесие цӀар ФатихӀин абунха, ФатихӀин абур жоялъул магӀна буго завоевателин абур жоха, дов Константинополь босиялъ. Гьанчи гьес абул рагӀабиха, гьес абул рагӀаби, гьес абула, жив жакъа вохун вугин, гьаб шагьар босанинги абун гурила, жив жакъа вохун вугин. Щайгурелъул жинца босичӀаниги, гьаб аварагасул рагӀи вилълъуйила, гьаб жинда хадур рачӀин ругецги гьаб босун букӀанила. Жив жакъа вохун вугин абу дос, гьав Акъ Шамсудин гӀада бергьарав устар гӀалим жакъа нилъер заманалда вати, нилъер гъоркь ватиялса жив вохун вугин абу гьес. Гьанчи гьале гьаб жо, диналъул вацал, гьалдасан нилъеца щиб босун кколеб? Гьанчи гьав МухӀаммадул ФатихӀ, гьав чи ккана, гьав аварагас бицараб гьаб хӀадис жиндир хӀакъалъулъ бицарав чи ккана. Гьанчи балагьха, гьев чи щив вукӀарав? Гьев вукӀан, диналъул вацал, Акъ Шамсудинил тарбияталда гъоркь вугев мурид, суфи вукӀан гьев, тӀарикъат агьлуялъул чи вукӀана. Гьев вукӀана мазгьаб ккура, хӀанафи мазгьабалъул чи вукӀана гьев, гьев вукӀана гӀакъида, ашгӀарияб гӀакъидалъул чи вукӀана гьев. Жакъа агьлу-сунна вал жамагӀатин абул чагӀи буго, диналъул вацал, гьеле гьел чагӀи. Мазгьабги ккура, ашгӀарияб гӀакъидаги, тасаввуф гӀелмуги рикӀкӀуни, гьеб цинги тӀарикъатги признавать гьабул чагӀи. Аварагас гьаб кьучӀаб, сахӀихӀаб хӀадисалда бицарав чи МухӀаммадул ФатихӀ гьеле гьев чи вукӀана. Гьанчи битӀар нух къварагӀав чияс гьеле гьеб нух кквеха, диналъул вацал. Жакъа Къуръанги хӀадисги цоги жоги жибго таниги, гьале гьаб хӀужа гӀез ккола гӀакълу бугев чиясе, кинаб нух битӀараб бугеб, кинаб нух мекъаб бугебали жиндго лъайсха бичӀчӀине. Гьеб нух кквезе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанчи, диналъул вацал, дин бокьукъав чиясухъас босун жо дин гуро. Интернетал жанирги кьун, гьениб бугебщин жоги цӀалун, гьелдасан босун жо дин букӀунаро. Гьале гьалдасан гьаб бицар жоялдасан нилъер бичӀчӀин ккола агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гьеле гьеб течение, аварагас абураб хвасарлъизе бугеб течение къиямас къоялъ, гьеле гьел гӀалимзабаздасан босизе ккола, диналъул вацал, нилъес дин. Гьел гӀалимзабаздасан Къуръаналъул, хӀадисазул бакъвакъасар переводги цӀалун, дин нилъер бичӀчӀунар кидниги. Гьеб бичӀчӀуне гӀелмуги гӀакълуги буйчагӀи нилъги гуро. Гьеб бичӀчӀара гӀалимзаби, мисалалъе, ункъабго мазгьабалъул имам гӀадал, гьезул нух ккура. Гьеле гьел гӀалимзаби, диналъул вацал, тафсир гӀилму, хӀадис гӀилмуялъ кинабниги рахъал Аллагьас жидер рагьара, гьеле гьел гӀалимзаби имамзабада нахърилълъин ккунел. Гьез нилъее Къуръан, хӀадис баян гьабун кинабниги, гьениб жаниса хӀукмаби рахъун, нилъер бичӀчӀун къагӀидалда нилъер рагьун дин гьез нилъее лъун буго, диналъул вацал. ТӀокӀаб ижтигьад гьабизги, цинги цо гьечӀеб жо балагьизги нилъ лъине нилъее бакӀал гьез тун гьечӀо. Гьеле гьезул нух ккуни нилъ ритӀун ккола. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадис буго, гьебго ЖамигӀу Сагъир СуютӀияс бицунеб буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Динука, динука». Дур дин бугила дур дин. Гьелъул магӀна щиб? дур диналъул тӀалаб дуца гьабизе кколила, гьелъул ургъел гьабизе кколила. Нилъер хабалъ цоги чи вегуларо. ХӀисаб-суал Мункар-Накирас нилъее гьабула. Къиямас къоялъ Аллагьас цебе хӀисаб-суал нилъеца кьезе буго нилъер диналъул. Гьанчи бокьун къарбатлъанги босун, гьабул жо дин гурин абур жо буго, диналъул вацал, дур дин, дур дин бугин, дуца тӀалаб гьабе, абур жо буго аварагас. «إنما هو لحمك ودمك», дур дин бугила дур гьанги, дур биги. Гьаб къаркъала буго нилъер гьан биялсан гӀуцӀар жоха. Гьанчи гьеле гьедин жо бугил, диналъул вацал, дингиха, гьедгӀанги нилъеца гьаб къаркъалалъул тӀалаб-агъаз гьабулеб гӀадинан диналъулги гьабила. Цинги абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «فانظر عمن تأخذه», мун балагьила, дуца гьаб дин лъидасан босул бугеб. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги дин букӀин ккола кьучӀаб бакӀалъан, мухӀкан бакӀалъан босулеб, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги хӀакъаб жо бихьизги, гьелда нахърилълъинги, цинги батӀулаб мекъаб жо дубегӀан тезе, гьелдаса рикӀкӀалъизги Аллагьас тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.